Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Yangi shkaflarimiz keldi. 1.90 ga 2.25 biyikligi. Золотой цвета. Ну, ах цвета. Айна 462 мың сомнан. Бөлтілігі беру адамыз. Неге ішкі көріністерін көрістейін. Бір жағы полный полка. Екі астында тартпасы бар. Мәтерепі. Бір жағы. Емілдіргіш. Ортадағы есігінің ашылуы мүмкін. Полный топса ашылады. Пол шамдығы топса. Кейін қоюға арналған шкафлар. Есік. Тартпасындағы механизмі германский. Материал российский. Ламинант. Топсалары. Именно ортадағы полный ашылатын топсалар. Полчаныкы, там на топсалар китайский, вакуумный, оригинал. Okay. Ах цветный бар, ол да топсындай, там золотой цветный бар.